Helo. Yn y fideo yma, byddwn ni'n edrych ar rhai o'r opsiynau o fewn Google Search sy'n eich helpu chi i ddarganfod yr union wefan neu llun ydych chi'n chwilio amdano. Lle na i ddechrau chwilio am Owain Glyndŵr fel esiampl. Newch chi weld bod jyst dros 200,000 o wefannau wedi dod nôl. Nawr, os na i glicio'r Tools ar y dde'n fan hyn, un o'r opsiynau ydy newid drwy amser. Felly fe llai edrych am dim ond gwefannau sydd wedi ei creu neu diwetha. Os dwi'n gwneud hynny, oes bydd llai o ddewis yma, ond bydd pob un gyda dyddiad yn y mis diwetha ble mae'r wefan unau wedi cael ei chreu neu o leia wedi cael ei diweddaru. Yn amlwg, os ai yn rhy fuan, os na i mond edrych ar wefannau o'r diwrnod diwethaf, mae llai o ddewis. Os ai lawr i'r awr diwethaf, bydd bron dim dewis yna. Mae hefyd yn bwysig sylwi, os na i chwilio am bethau dim ond fewn y diwrnod diwetha, bod digon o opsiynau yma, dydy llawer ohonyn nhw ddim yn mynd i fod yn ddefnyddiol i fi. Os ydych chi edrych ar ei top yn hyn, bod nhw'n dweud Owain Glyndŵr yn nhw, dim ond fel enw adeilad. Felly, mae angen ffeindio'r balans rhwng darganfod gwefan sy'n ddigon diweddar, fel bod chi'n gwybod bod yr manylion yn mynd i fod yn weddol up-to-date, ond hefyd i fynd digon pell i ffwr fel bod yna ddigon o wefannau o sylwedd yna. Dwi eisiau nawr edrych ar luniau, lle na i glirio y chwiliad dwi'n newydd wneud, ac yn lle hynny mynd i chwilio am dragon yn ei ddweud, draig, a clicio'r lluniau yn mwy mewn i Google Images. Mae'n dangos fi bob llun o draig mae'n gallu ffendio, ond ar y top fan hyn, mae o'n trio torri lawr y chwiliad i fi. Dwi eisiau bach mwy o reolaeth dros fy newisiadau na rhain, felly dwi'n mynd i glicio'r Tools eto, a mae hynny'n dod â gwpl o ddewisiadau fyny fan hyn. Os e am maint gyntaf, da chi'n gwybod pan da chi'n dewis llun da chi'n hoffi, a lle roed o ar eich sleid, ond y funud da chi'n ei chwythu fo fyny, mae o'n edrych yn blurry ac yn llawn pixels bach. Ffordd i wneud sicrhau bod hynny ddim yn digwydd ydy chwilio am lun mawr, lle dewis size large. A dwi rwan yn gwybod os na i dewis unrhyw un o'r lluniau yma, mi allai chwythu fo fyny ar fy sleid a fydd o dal yn edrych o safon. Os na i glirio y chwiliad yna, a wedyn clicio'r Tools eto i ddod o'r opsiynau nôl. Y dewis nesaf ydy lliw. Os dwi'n dewis lliw, dwi'n mynd am felyn, wneith y chwilio am luniau sydd o lot o felyn ynddo fo. Diolch yn golygu bydd y ddraig yn felyn bob tro. Weithiau bydd y cefndir yn felyn, neu falle bydd gwair gweddol felyn yn y cefndir, ond mynd i chwilio am lun lle mae y lliw melyn ydy'r prif liw mae'n weld. Os newidiau hwnnw i las, neu chi weld fel mae'r opsiynau yn newid efo fo. Mi gliriau y chwiliad yna rwan hefyd. Ac eto, clicio'r Tools i ailagor y dewisiadau. Yr un nesaf i drafod yn eitha pwysig ydy hawlfraint. Da ni gyd yn gwybod fel rhan o'r fframwaith digidol bod ni eisiau dysgu disgyblion am hawlfraint ac helpu nhw i ddarganfod gwybodaeth y lluniau sydd heb hawlfraint neu le i ddefnyddio fo yn y ffordd cywir. Os dwi'n clicio ar labelled for non-commercial use, dwi'n mynd i gael lluniau ble mae hawl wedi rhoi i chi ddefnyddio nhw yn yr ysgol neu ar brosiect personol. Os da chi eisiau ddefnyddio nhw, neu dysgu plant sydd ddefnyddio nhw ar gyfer busnes, yna mae eisiau gwneud siŵr bod yn labelled for use da chi'n chwilio. Mae hynny'n caniatáu chi ddefnyddio nhw drwy busnes. Un nodyn pwysig fan hyn, peidiwch dibynnu yn llwyr ar y chwiliad yma. Di o ddim yn berffaith. Os da chi yn rhedeg busnes, fyswn ni eisiau mwy o sicrwydd cyn ddefnyddio llun na jyst edrych yn Google fel hyn. Ond mae ffordd dda i dysgu plant sydd ti'n chwilio am luniau ble mae hawl ganddyn nhw i'w defnyddio. Mae'n ei glirio hwnna eto. Ac unwaith eto, mynd draw i Tools. Nawr mae yna opsiwn ar y diwedd amser, ond yr un olaf dwi eisiau ddangos i chi ydy Type fan hyn. Os dwi'n dewis Clip Art, mae'n rhoi lluniau mwy cartwnaidd i fi. Os dwi'n mond eisiau llun cartwnaidd, allai fynd i Clip Art. So os dwi'n mynd i Line Drawing, mi gael lluniau allai roed i'r plant i liwio mewn falle. Lliwiau heb liw, dim ond efo llinell di allan y ddraig.
Dyna chi, dyna sy'n ma chwilio am lyniau neu gwefannau ar Google efo bach mwy o reolaeth i chi ddarganfod yr union beth ydych chi'n chwilio amdano.